Ayan, magkuha tayo ng dahon ng saging. Pwede na ini? Ito. Dot nga. O, sige. Dapat duwa. Ah, sige. Para ipagkuan naton. Hala, kaluluoy an pinakakuan pa na. An usa pa. Sige. Ito na lang. Ayun. Makariterisa na pili. Ay, ito, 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 ito. Ini, bagan maupay. Bagan malimpyo hiya. Okay. Ikuan na la naton. Sige, pwede na ito. Gusto mo video doon? Diin. Anon may-ada ngada? Pinya din. Pinya? Oo. May pinya ngada. Kita-on daw naton. Maupay man imo costume, baga kan kuan, sundalo. Thank you. May pinya ngay-an ngada. Oo, ang dami. Halas, waray halas dinhi. Wala man. Kasi palagi nagdadala. Wala, kaya dito na dumadala yung mga kulot. Nahadlok na. An kuan, oh, maupay unta ini kun may hinog langka. Kaya nga eh. Ano? Adto nakuan ko kanina na lubi, maupay ito ano daw lang pwede hatukan ko ngadto. Ano nga, kalabasa din sa inyo? Waray gani kalabasa, kay ginto an kalabasa. Ano? Gabi. Gabi? Pinakasabaw? Oo. Ah, oo, may gabi dyan. Dati nagdadala. Eh, mga pinya. Hain. Ay, oo, may mga pinya. Oo, may mga bunga. Ito, may bunga ko yun din. Kaso mga kuan pa. Bulilit pa ada. Ay, may dahon ng ampalaya. Ay, diri ngay-an. Ay, ano ba ini? Matusok man aton kuan. Mata. Ay, ito. Oo. Maluwang pa to. Ah. Hindi pa kayo nakakita dito, mga kapatid, yan, ah. Hindi pa. Ay, ayun. May mga ano, oh, pinya. Tara na sa. Okay na yan. Da, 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 da. Mga kuan, pag hinog na la. Makuha kita. Ini, ano, inin mga ini? Gabi? Oo, gabi to. May ano to, laman? Oo. Paano ba magkuha ng gabi? Kanina, waray lugod kita nakaupod. Nagkuha-kuha hira. Ay, adi may-ada, oh. Ayun. Ito. Ay, dako. Dako. Kuhaon naton? Kuryoso? Oo, kuryoso. Adi, oh. Sugad man la ada ini. Ay, dako iya. Ay, dako. Dako iya, oh. Pero makuha na. Ta, an bato nakabug-at. Adi, oh, dako. An unod. Ta. Magawas niya akon almo dinhi. Pag dinukot. An almo. Dako, oh. Ay, an bato. Mabug-at an bato. Diin man ato nato lutoon ngadto na la akuan. Ay, adi na, nakuha ko na. Ayun, eh, ano. Wow, ang sarap. Tara, pwede na to. Didto nakit-an ko, ginsusugad-sugad la nira pag nakuha hira. Ginkukuan-kuan la nira. Kapa-kapa. Oo, sugad-sugad, tas sugad to, tas kukuhaon. Para buhi la gihap. Ay, naglaga akon sugad ni. Nagkuha ako ngadto tindahan. Upat ka buok, marasa hiya. Labi na siguro kun hatok an kuan. Sabaw. Pwede man magkuan la, kot, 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 kot la, sugad. Magpinanguan la. Ayan, may isa kaming nakuha, pandagdag doon sa kanina. Yun na lang pala yung gataan. Ilaga, tapos gata. Panitan la, ano. Ah, tanglad. May tanglad. Aro. Hayahay ang buhay ng mga people. Oh. I-picture ko daw. Oh, picture. One, two, three, picture. Oh. Oh, sige, ngadi na la ngay-an. Ta, hira ngadto.